Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Apa tikufuna tikupasireni zinthu zina zimene zachitika kumene nthawi imene olemekezeka Daud Sameu Suleiman rather mene amatuluka. Ndi kunachitika zinthu zambiri komanso tikupasirani mawu amene anayankhula Suleiman akutuluka ku ndende kumene iwowa anawatsekera. Ndi tiyeni tikhalepo mpakuti timve ndi kuonera zonse zimene zinachitika kumeneko. Zikomo. Ngati tikuvina ime kuno kwino tisapita kukankhana nawo kapita kukachinga nsewu mapeto ache kumathula mwendo tasikutimafuna ena mwachezera kutokerazo bwana awa ezatheka isagendane ndi munthu isakweza chipongwe samino akabwera tione kuti tizoiti kumapita anthu osenasi chendivine mbali yawo akabwera mabwana achatira mkhwananso mbali yawo tipange za mtendere tisapange zosokoneza ameseti ngati zili zoncho chetendere limodzi eti chetendere limodzi zeo tikupanga za kenisi ndimchondere chomwe ndikupempha apolisi sadani anu
china chache akabwera bwana akulankhulana ndicho chomwe tingapemphe bwana Jandiawa ifeyo anthu abasa bwana utati base jani mama bibi oye Profesa Sabina Mtarika oye Nabo Sulemani oye ulemu ma-MP amene muli pano na boka chingona boskoti ndi ma-MP ena ngati muli kati mwa gulumu a David Meya ipe nanu mawu ulemu wa alita ubadilika mambo musowa alipompano ulemu wao mai kweleveda azimai wonse IMTC akuluakulu nonse mashado MP district governor komasako sichonse governor Suleiman ndi nonse muli pano ndikanathawichiwa mmodzi koma tonse tikuonana mumve ndikukumtimamo ine mawu akulu amene ndili nawo kuthokoza sapoti imene mwapereka ambiri muli pano simunagone kunyumba mabwana zimalipanja paja usiku wose kuchoka madzulo nthawi imene mwatikira mpaka nakucha anthu anyolomera kuchokera bwana anthu amauondani kwambiri umodzi adirector athu takulandirani Maika Ndewu kuchoka ku Eastern Region komanso Mayi Maria Mainja takulandirani adirector amayi
ine mafuna ndikuthokozeni ma supporters, ma members, atsogoleri, akuluakulu nonse achipani chathu chokondedwa cha DPP. Ndimafunanso ndithokoze anzathu achipani cha UTM motsogozedwa ndi Fredo Nyamata Nzanga. Ndimafuna ndithokoze amene anayimira UDF Honorable Jolobala. Ndimafuna ndithokoze mabaderadera ma MP anzanga amene agonana ne limodzi kusero. Honorable Yusuf Ntenda, Honorable Chibiro Mpinganjira, Honorable Ishmael Nkumba, ndimaona boaona ena onse osaiwalapo Nzanga Jomo. Madam wanga pamodzi ndi azibale anga onse amene akhala nane kufikira lero. Ine zambiri pajamawa tuzowa kuti adati ali ndi whistle stop. Ndikangalula kuti ndimafuna ndiathokoze achimwene anga Honorable Victor Musowa amene akhala nane zito nsefe kuchokera dzulo mamawa kufika na lero. Mtima umenewo abale anga musasire kopa enanso zikagwera tichite chimodzimodzi. Yandisangalatsa ndichokuti ife a DPP tikuyamika azipani zina amene munabwera muzakhala nawo. Ntchito ili pano ndiyo chosa Congress. Yofunika tonse tigwirizane tipite ngati amalawi amodzi amene akufuna kukonza dziko. Mafuna mwabadera ndi apemphe apolisi athu. Nyengo imene tikupitayi tikuziwa bwinobwino kuti chikangawa ntchito yake ndikumanga ndi kupha. Panopa ndikati chimimba muzimuziwe, ndikati kamajekete muzimuziwe, maina akazikhalati. Ndimafuna ndiauza abale athu a polisi musagwiritsidwe ntchito. Boma ili latha kale.
mwa inu. Inde kutokoza kwanga.